Ni consentu che bella bildo pri la concepto malcovro estas la raconto pri Archimedo, quiu criis Eureka, dum li curis nuda tra la stratoe de Siracuso. Domage, ne nur char tio versaine ne ocasis, la raconto aperis en libro du arcento in post la morto de la greca clerulo, sed ancao chargi longe nutris la fantasion che malcovro estas subita sperto de un uopulo kai historio kai esploroi montras che gi malofte estas tia. Kutime nova ideo venas la po ioma procezo ki u disvolvigas jen rapide jen malrapide dum monatoi a ech multa jaroi. Kai play ofte el penso estas rezulto de homa interkontakto de homo e kun malsa mai kai lertoi ki es ideo e kun frotigas kai akigas freshain pensoin kai kun labora visioin Bona exemplo de ci malneta sed fructodona dinamico religis post la dua Mondmilito milito ce la Massachusetts Instituto pri Tecnologio en Usono, en simpla construajo conata kiel construajo dudec. En sia libro De Cie Venas Bonae Ideoe, el donita en 2010, Stephen Johnson scribis pri tio che la construasion oni usis kiel croman locon por diversae rapide crescantae scienzo facoe. cun mixis unican collecton de nucleae sciencistoi, electrae ingenieroi, computil sciencistoi, acusticae ingenieroi, cae ec linguistoi. La resulto estis conversazioi en corridoroi cae hazarda interparoloi cioi igis che construajo dudec igis unue la plei creemae locoe sur la tero, loco ciu covis mirigan serion das scienzae malcovroi. Inter ili estis la unua computila ludo, Space War, cae gravegae pasioe pri microondoe cae rapidega fotado. Citie ocasis ancau la plei fruae clopodoe de computilae hacistoe. Sociae sciencistoi diras che la sama kirlo de cun metitae ideoi cae constanta interagado sur pli granda scalo igas che urboi estas fontoi de creemo. Facte, esploro eldonita antau ne longe de sciencistoi de mo ito concludis che productivo cae inventemo en urbai regionoi crescas ie proximume la sama rapido qui el nombro da lojantoi. Tio ocasas grand parte char la plia densetzo de urbanoi pliigas la chansoin por personae intercontactoi cae por renconti novain ideoin. La esplorte amo analisis multain diversain factoroin por calculi la sociligan densetzon de diversai urboi. Tio estas la mesuma nombro da homo e kun ki uici urbano interagas persone. Observita i factoroi, inclusiva la nombron da post telefona e kun parolanto e ki u La nombron da homo e ki per lok specifai sozia e rete e ki la disvolvi de infectijoi pro malsano e ki nur per persona contatto ili trovis che iu pli altas la sociliga densetso de iu urbo, des pli altas cia produktivo ca nombro da patentoi registritai. Ciam oni translogigas al granda urbo, oni ec conas multain diversain homoin, cae multai ne estas amicoi. Ci tiui portas malsamain ideoin, malsamain shantsoin, cae rencontijoin cun aliai ciui povas helpionin. La modello ne functias, tamen, por la grandae Africae cae Asiae urboe, civi havas ecch pli densain lojantaroin ol urboe in la Occidento. Sed la Teamo havas clarigon por tio. Generale, tivi urboe havas malbonain transport sistemoin. Se homoi ne povas circuli, cae havi tivin hazardain kontaktoin, densetso mal prigravas. Kernas la interfrotado.